Penang atum pulo. Laso kachesong abangke komane APHLC party atum si ladak atomon langno pajap. Komane abang pulo o lake Congress atum si tomon langno pajap pu. Laso along abangke Karbi Anglong arat do-an aphan tame, nangli rat chari klem abang noi, nangli arling ethe noi, nangli badu abang punoi, ethe lam keklardak pen kipu kangtung abangke, laso kachesong, laso Karbi atum kethur me keprang, labangso tomon aphan party amen pen pacherapre-det aphansi choningri-iklo. Ahok lo, ilitum Karbi hijan konane ning kipung pen, nane ning keso pen, konane angdeng angdeng rat atum aning kipung pen, Karbi atum ning kipung nane edon doni pini Karbi methang hijan angbong pini chithur phru pen me chikahala abang ning duklo, lapuson tomon abang japjedet nangji apotlo. Lapuson kalidet nangji apotlo, lapen lapuson angdeng abang damdedet nangji apotlo. Te puvoiphit pusitame pini laso angdeng nanglerok abang rat atum ta konane konane abangke angdengpi kedengpon lapen keklempon. Halaso along abangke nane akele dokoklo si halaso abang jasemet pen nelitum ahin pen labangke neli jongjong pen ning duklo lapen Karbi Anglong arat ahin pen labangke ning dukji pusi halabang nelitum ta mathalo. Halason thotsi Karbi labangso keklem ke non kevangjilang apor abang lahai kadokave lapuson tiket me kekhang halaso ajakong do puvoiphit pusitame pini laso apor nanglerok. Tame jasemet pet pini ilitum aphan laso kachesong abang nangkeberpi apotlo pulotangte, laso kachesong, laso karjap, laso atomon ke lake, komane party, komane song, komane dhorom atomon kali, labangke Karbi atum si Karbi pu amethang aphan chechinisi. Karbi atum ne Karbi pu lapen ne arpu kopilo pu halabangso chechinisi ahokpet ke adon tin, arong tin, ahavar tin, alongri tin, ahithi tin, edon inutsi monit atum kebar karjap. Apotsi halaso apotsi Karbi atum chingrumdetlo. Karbi atum ning isipet si dokoklo. Karbi atum non ke eklaivet ingklingvet dokoklo pu halabangso akaphere halabangso nang athe kaita Karbi aphan ke nangpachingrumsi longle. Ta non abang recho amen en pen, rong asar amen en pen, habe pinpo amen en pen, Karbi atum kachepangthek halaso chepangthek atomon nangtheklong pensi ahokpet ke nangkethakji aphan akabor-i abang itum laso abang theklongponlo. Lasi jasemet pet puvoiphit pusitame nelitum aphan halaso angdeng nanglerok pensi rat atum ke isi aning kipung, isi aning jangje pen, kejangje pen malomso apor ke aning kipung, aning jangje lapen soluk sodak atomon ke-er asonsi Karbi Anglong along theklonglo. Te non abangke bang state government pen chingkipo puta pu isi angdeng jongsi nanglelo. Council, state government lapen Karbi ladak itum arat atum havar asong jat atum nangchingkipo pu jongsi bang apor arni lapen jongsi nangchingkiji aphan jongsi chesik pulotangte la non esek abangke soluk sodak abangke malomso abang ingtonpon chesang labangke kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan tame laso abangke choningri-iklo lake. Neli ahin pen le kaningje pu ta kalilo, angkangpi Karbi Anglong arat atame halabangso akachingri alamthe abangsi neli ahin pen tangdakponlo. Dak pini khei alamthe along abang neli ahin pen ripdet ta ingtungte, komane inut banghini ripdet ta chokche, ripji pulere rat do-an pen kachingri lapen kachedon halabangso alamsi rippon nangji apotsi halaso non apor abangke soluk sodak kachetheng kachechok, mane pen kachington kachingthi halaso abang non apor kopi an angdeng ma man nangji an manlo, lasi non laso angdeng abang malomso apor abangke kachingki kachethan kopi koson halabang langpon-ik sinang. Lapen det aphi rat ameipi jongsi mo rat chetoi pulote ilitum angbong akechokche, kachidia lapen kachepakeng lapen Karbi atum kachepathe pen kachinghon. Halaso abangke mo rat ameipi along labang dengpon-iklo. Lapen adunthu abangke rat aphan kapake kethan kapachini kangtung abangke nelitum pini ni 15 anchochedet pen ni 16 ajo porphai, ni 16 kepleng ajo porphai kethom nelitum aphan Guwahati nangpondet pen haladak jasemet pet abangke keso ke-un-e pu nangpathe pen nelitum aphan jasemet pet kecho kejunai aphan nangkipu pen lapen ja tomon, labangso Karbi Anglong atomon abirta kelongbom pen. Lapen jongsi hadak jongsi e-ok epran jongsi meme bomlang pulotangte haladak ta nangbibompo. Rat dak emethang longri longnang achele pen kachingvai kachingsai abangke derbompo mathasi hadak a law and order atum isi ardi nangpi pen alangtum isi a pressure nangpi pensi jasemet pet abangke lapen soluk sodak atomon si nangjattanglo. Choche junje kangchir kalang-it pen rat aphan kangthur, rat aphan kepha lapen rat aphan kaparjap Karbi pu kapachini lapen arpu kapadengthek halaso abang jasemet pet halaso angdeng abangke chunpontanglo. Non abangke kapaplengji aphan chot pu mathasi lapen lapu pu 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 kamatha pen nelitum pini an abangke labangso choche junje abangke ingtonponsi pini pen ke kecho abang itum abang dengpon lapen an abang tame hadak medical college pensi bang doctor atum pimane pu halaso pensi itum an kecho abang ta chengponlo. Lason chotsi non kevangjilang abangke pini chingki chethan chingvaipo lapen det jongsi plengple pune puthotsi kachesong abang chengpon thuphitpo tame chetheng chechok soluk sodak pu halaso pen kali pen ingsamjin pen monit aphu ko-ansi ke-ong ma, rat ko-ansi kacheto ma, halaso angthek chepaklang pensi keklem kedam. Thom labangke kecheng abangke ladak pen Diphu nangpon-ik pusi pulo tame nangpon abangke Guwahati si nangpon ketlo. Lasi ladak abangke pini arni kangsam kachingkiji alam ta council pen chesik tanglo lapen council atum apor arni hot noi pu ateng pensi nelitum ta tokjir pen ta reply pi-etlo council aphan niphai 22 pu arni abangke itum ta tokjir pensi reply pi-etlo. Lapen anpar abang ta chingkipo pulo pulo tangte ladak abang ilitum aphan thangbak ave men pen nangsan thor nangpon nangji ke kenang ave. Lapen nangkesan nangpon asonsi pulo alanglitum abang pulo medical examine aphan nangpon pusi pu. Medical examine aphan nangpon pulote medical e-ok rengnodet pusi keso nangkelang dam aphan nangpon pulote pi pulo kachithur kevung kesan nopak bat pekok pekak pen kepon nangpo ke. Lasi halaso abangke jasemet pet abangke labangke pinremlo lapen laso abangke maintenance ta badu ta neli pen theklong badu abang puta lapu ke chechak nangne lapen rat ta chechak nangne. Halaso ateng pensi pini alanglitum hadak nangpon hadak pen nangpondet pen keso ke-un-e alam nanglanglo. Ilitum hadak observation nanglitum nangbikoklo, nangbikok pen haladak lapu lapensi pini pinar sini pen hadak si donang pensi pini non porphai kethom non ajo apor si puthot nelitum dak nangchele thulo. Halason thotsi haladak nelitum abangke jasemet abang nangpachesong kapangton abidi si keklemlo. Halaso kachesong nangpangton abidi nangklem pen puvoiphit pusitame rat atum pen jasemet pet abangke, ahokpet abangke ingsamjin pen nangthan nangpaklar pen jongsi itum keso ke-un-e aphan nangkepon pu hala pudun thai ave. Hala ke ningje un thai ave. Tame non abangke ladak soluk sodak atomon kejap ketheklong lok jasemet halaso ning kipung pensi rat abang ta nani aning kipung kedokok tahai lo. Sitame non abang jasemet state government pen lapen council atum abang angthin kethe putong pu-i ma, mane Karbi atum kachinghon thekthe lapen Karbi aphan kachelang plot putong pu-i ma, mane a-ego putong pu-i ma, mane Karbi aphan pichonghoi po kachingkipo putong kamathalo ma. Te halaso abangke lang porjoni non abangke state government pensi minister tame nangchetoilo, DGP tame nangchetoi, DIG kadokave atum dan daksi non phelangpi si kadokave ta daksi do-etlo. Te puvoiphit pusitame non ningve ajo apor abangke itum dak chetongpetpe, lapen rat adopetpe, lapen keja atum punoi karjap atum punoi pini ladak chetongpetpe, ladak lapen bang sirkep choche junje atum punoi dak chetongpetpe, la chetongpetpe apot abangsi ningve abangke kachingki kachethan abang abangke pedoponpedetpo state government pen kopi alamthe si kevan ma. Kopisi nangchingki nangchethanji ma. Hala abangke ningve abangke ya pedoponpedetlo puthot penap adapsi alanglitum dak tebok terai dolo penapsi rat det jongsi chetong chetolo pulote laso aphi abangsi puthot alanglitum vangpo lapen lamthe abangke alanglitum kopisi nangkechakji ma, kopisi lamthe paraiji ma, kopisi keklem kedamponji ma lapen kopi akemang si nelitum nangpachunpiji ma, halaso abangke alanglitum klardak pen penap abangsi nangchethanpo lapen halaso along ma jasemet pet abangke nelitum jokjak. Athe kaita puverlo laso kachesong ke pini bang sirkep atum le an kechoche kali lakh pho Karbi si an choche. Mane Litsong Rongphar mane Edison Tokbi aphan le pini Guwahati Medical College along pon kali. Karbi atum longle phelang amen men kachesong apotsi Karbi aphansi pini jasemet pet ke state along pon. Lapen adunthu kechengsi abang ladak anuttin Karbi ta kachinine abangke ahoklo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum abang ardi ke ne hala ke sonlo nangkelang phrot lapen alanglitum ta ladak ilitum aphan nangkachinek nangkahol nang konane ke alangtum kacherap long ke hala ke dolo lake thekdaklo the pi apotlo pulotangte neli